Matetiky zegny atsika maregny feon-kira magnanjay zegny na amin'ny radio na amin'ny télé zegny somary mandehandeha ihany zegny le fisaignana zegny. Magnambala tsara anao zegny na manao tiers de temps amin'ny chaîne YouTube tiato zegny raha ohatra amin'ny développement personnel tsikaritra zegny amin'ny Facebook page tsikaritra mbalaza ihany fô zegny mitondra amin'ny page io zegny zay mety hitanao amin'ny lien ambanimbany ary Facebook amin'ny YouTube zegny lien ambany ary hoe page tiers de temps. Izy ka mbala voalohany zegny anao zay agnatin'ny chaîne volaniko azadigna miactiver notification anao ndraiky mi-abonné zegny satria atsika magnazava fo amin'ny fiainana ty zegny. Mandeha koragnantsika eto matetiky zegny atsika maregny feon-kira mandeha zay azao mba mahay hoe azovina agnano feon-kira zay. Kirako mahay anao? Hainao azovina agnamboatra feon-kira? Esa tsy? Tsy hay? Anao ke? Tsy hainao? Zay zegny amin'ny YouTube ty ato amiagna bonus fô zegny arô afaka mizaha amin'ny YouTube Kenny G. Sorata baka raha tsy adignanao zala. Kenny G. Kenny G. Presque raha karaha zay fô zegny amboariny mampandeha le émotion anao mampandeha sentiment anao imagination anao mamazine manafo zay karaha fa zay zala tsara fotoana zay anao mipetraka sur place mampandeha imagination bebe kokoa zegny feon-kira zegny fa matetiky zegny atsika manipuler média ohatra anao zegny social media matetiky atsika manipuler média aloha izy azavaigna tsara izy eto anao memanipulenao fa tsy média. Ino man mahatonga anao zegny zatra mitandregny radio zatra mitandregny télé satria izy mampiasa feon-kira zay. Raha marigny volagnintsika eto fa tsika tsy avandy aloha satria développement personnel raha ty eto ampiasainy feon-kira zay tompoko satria zay misy émotion feon-kira regninao zay. Izy ka anao zao ty zegny zatra nandiniky viava raiky zegny mampiasa feon-kira zay mandiniky azao zao agnaram-biavanao zany azao agnaram-biavanao viava l'école narô azao zaza viava tsy mahay anao azao Irka. Ya, okey zay. Irka zay. Irka. Izy ka misy Irka mizaha vidéo ty siava zay moa lambanao satria anao azonao exemple eto Erika. Matetiky Irka zegny viavy tsara edy tsy mare. Tsara Irka zegny. Tsara sôra. Okey, ça va. Matetiky zegny Irka viavy tsara. Izy koa tsika zao ty zegny mandiniky Irka aminjay mandeha imagination tsika. Anao Irka, za mikoragna aminao tsahoanao za inga raiky fo ahoanao mandinika anao tandray madiniky anao eo fa mandeha milatsizy magnambany tegnanao anao hoe tsy tiany Irka anao nefa tokony au contraire anao mandiniky tiany Irka lera tsabonao tiany Irka anao mandeha Irka tagnaraka fo anao vola mbesy malôha Irka tokony zay ra tsabonao fotoana imagination anao io anao ndraiky zay bokara maloto zay bokara tsy mitandra moto mandeha l'école zay bokara anao io mandiniky raha négatif fo fiaignana anao ndraiky jusque Irka mireject anao za tsy mila anao tsy ahoana Irka anao avy eo nefa tokony au contraire anao mandiniky Irka zio hitondrasako bonbon pecto raiky volagnin'ira delphin taraiky Irka ole tokony zay zegny raha dininao anao mandiniky le négatif de lasa négatif résultat azonao karaha zay zegny amin'ny imagination zegny à chaque fois anao mimanipulenao zegny satria izy koa mass média zegny na radio na télé nampiasanao hoe nampiasainy feon-kira zay zegny nampiasainy feon-kira i agnatin'izy mandefa filazana matetiky izy mampiasa feon-kira zegny agnatina filazana fitadiavagna asa anao mivola alefa ny feon-kira nao sarotra nitady asa va izy hoanao avy eo lasa automatique zegny karaha koa ino résultat azo
lasa sarotro mitady asa safe tsy mandalo agnatin'ny saigninao zegny hoe andeha amorogno asa za zegny mba tsy mipetraka zegny le créativité agnatin'ny aigninao agny amin'ny fampiasagna le imagination zegny. De lasa zegny anao avy eo amare koa mimpodika ino ka filazagna amin'ny télé ty atô poste télé ka anao tsy hoe sarotro raha ty ho anao avy eo safe nagnino lasa fa unconscious zegny anao tsy lonagna zegny anao fa hoe afaka mitsabo le même stratégie ampiasa le mass média koa zegny anao personnelle karakoa sy tokony azoagna zay moely zegny fampianaragna développement personnel ty ato zala ika tokony azoagna zay amizegny aseho za ambany ao mahatonga za même mamboatra contenu son ke fo zegny amitsika samby micontrôler aignitsika zegny atsika tsy fe ohatra ataoko mahalagna donc zaho mitandregny raha zegny mahalagna tsy volaniko izy tsy mitandregny misy raha ilaiko amin'izy ao tandregny za fa vo contrôleko zegny hoe eto raha ilaiko de mizaza tapitra ary tokony zay zegny ataontsika ampiasa izy mba tsy volagnina hoe ajanona fa ilaintsika ny radio ndraiky ny télé oka zava tsara ny courant aloka atsika tafiditra agnatin'ny Facebook na YouTube fazaragna antsika zegny nitandregny ary nazahoantsika fivelaragna maventy amin'ny fiaina ilaintsika izy sakarakoa ilaintsika izy fa tsara zegny aminao manokana afezanao le fampiasagna le musique na lefako teo igny keny izy io zegny afaka ampiasainao amin'ny imagination aminjay kila raha tianao atao mitsabo izy soratigny malô zegny natonga antsika jiaby naheta l'école natonga anao premier ta l'école nampiasa imagination misy olo any imaginer izy mandeha l'école izy tsy mitondra stylo tsy mitondra raha izy avy eo izy mipetraka izy mizaha mpampianatra mitandregny mpampianatra magnazava izy mizaha fô izy mandeha imagination nazy karaha fa magnano examen izy io avy examen zovy premier lasa premier izy safena ino anao gaga ingahy karaha tsy nanoratra premier ndraiky izy safe capacité na imagination zegny anagna misy ndraiky zegny ny sanany manoratra izy magnano répétition manoratra mahazo voalohany izy safe miasa be zegny le inconscient anazy tô lasa petraka ho conscient zegny lasa tontotry hely zegny izy imaginer amizay boka rehefa tsy magnano répétition anao amin'ny fiainana zegny lasa dignanao i raha profo zegny izy ka anao zao ty zegny 4e année amin'ny université alevaonao zegny zegny raha nitsabonao tamin'ny anao andeha passe bac izy ka mbala vitanao zegny magnano i raha nitsabonao tamin'ny anao andeha passe bac igny ampiasainao amin'ny 4e année igny ampiasainao anao vita fianarana igny ampiasainao amin'ny discipline ny fiainagnanao andavanandro succès fona safe izy tamin'ny fotoana igny décision anao zay zegny natonga za na vidéo tamin'ny talohalohany hoe ilagna décision anao décision décision anao na anao mizaha vidéo ty jusqu'à amizao ty zegny décision anao décision anao zegny izy ka vitanao amizay zegny mandray décision za zegny agnano imagination ndraiky fazaragna lasa fazaragna izy io habitude lasa seconde nature raha avy io lasa automatique fiaignana fa matetiky zegny fiaignantsika ty commandinao olo manipulenao olo inconscient anao fa hoe manipulation fiaignananao tokony anao manipuler fiaignanao décision anao amin'ny raha tianao tsabognany any ankoatra n'ilay tiany ray aman-drenao ampomboagnanao tokony mandray décision anao amin'ilay tianao atao fa izy ka anao mbala minera ray aman-drenao tsy maintsy migidy anao fa imagine dinia tsara fa moa avy amin'ilay tianao avy mipomandray aman-drenao anao sa tsy amin'ilay tianao izy ka irevolte anao mamaly ray aman-dreny agnarana anao izy ka mirevolte anao mamaly ray aman-dreny fa karakory ariky ampifandraisanao ny ray aman-dreninao ndraiky nininao cohérence 50-50 lasa mazera anao karakory amizegny atiavanao fiaignanao amizay sa fenao fa mazera hoe karakory amizay tompony karakory amizegny
itiavanao neninao amin'izay zegny. Fa izy io personnel amin'izay. Karakory amin'izay ampimboanao neninao personnelnao. Nenana i raha ty. Zay mboko matetika antsika fa maventy zegny mitorigny hoe neninahy raha ty. Karakory amin'izay ampimboanao neninao amin'izay anao fa mazera azy io ty ty anao ampimboana izy. Karakory ampimboanao neninao, karakory ampimboanao amin'ny agnatin'ny vady aman-janikanao io. Karakory tianao ampimboana amin'ny fiarahamonigny misy anao io, amin'ny firenena misy anao, amin'ny magneran'izy tontolo zao ty. Fa izy zegny neninahy zao ty, karaha ty zegny tiako ampimboana neninahy, mizara amin'ny namako, anao mizahazaha zao ty, ndraiky antsika jiaby vognony miditra atin'ny communauté ty ato. Ajanontsika eo ny koragna mahakasiky ny imagination. Izy ka mbala mila fagnazavagna bebe kokoa zegny anao, izy nivolagno tao igny mahatonga anao tsy raté amin'ny vidéo magnaraka zegny. Mi-abonné-nao de activer-nao notification-nao. Ça fait raha dignanao zegny mi-activer notification-nao de mety misy vidéo zegny tara anao miraté de tsy hitanao zegny vidéo magnaraka. Raha ohatra zegny anao mila accélération zegny fampiasagna imagination automatique zegny, misy lien zegny ambany ato de JavaScript zegny agnampanao zegny izy io. Raha ohatra ka anao zegny mbala tsy mafy amin'ny anglais zegny, misy mpampianatra zegny ambelako amin'ny lien ambanao zegny mac et gris koa izy ampianatranao fo zegny amin'ny anglais. De tandrignesa isaka farany vidéo JavaScript tapitra izy io anao afaka mandray décision koa zegny na agnano na tsy agnano. Donc zegny tapitra eto koragnantsika niany. Azadigna mipartager amin'ny namagna amin'ny magnaraka koa zegny atsika magnano contenu koa zegny. Bye bye.